Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ hui awˬ chaw jiˇ miˬ caˬ suhˉ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ shawˉ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha bon aꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e k'o ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ geh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ yoˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw htawˇ kaꞈ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ le. G'a hkanˍ ve hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a hkanˍ-o law k'o, hpeuꞈ maˍ liꞈ chi teˇ dawˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ ve awˬ pon chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ le. Hpeuꞈ maˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ nyi awˬ haˉ ve maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma le a shu yawˇ hk'a dehꞈ gu hehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ htaꞈ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi-a ve awˬ lawn htaꞈ a chiˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh laˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˉ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi ve chi awˬ hk'e hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 le ka naˉ 13 te leh awˬ hk'e 20 hk'a gaˬ chaw awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ-a ve awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw suh ve chaw chi awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn le. Hk'aˬ hk'e awˬ bon uiˍ le k'o, ngaˬ hui te-a ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi awˬ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e choˬ kaˬ lo awˬ leh meuˇ le suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve le, kawˆ tuꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ hpaˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ naˉ neˬ le chi ve g'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ngaˬ hui hk'e k'o choˬ kaˬ lo g'euꞈ jawꞈ ve awˬ lawn le chi ve caˬ g'euꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve miˬguiˬ mvuhˇ naw maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ le, yawˇ leuˆ yuˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ naˉ neˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o choˬ kaˬ lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi, a pehˉ meuˇ g'uiˬ jawꞈ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ-a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e ka naˉ uiˍ ve 14 chi awˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve chi ve G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve mvuhꞈ hk'u suhˍ shiˍ ve chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ hto ji-a laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˉ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ka naˉ uiˍ ve 15 ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ka naˉ uiˍ ve 15 chi awˬ hk'e ngeh jaˇ ve pa taw ngaˬ hui chi teˇ hkui ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ, teˇ geh na k'ai sheˍ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma lo anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ heˆ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ heˆ oˇ ve lehˬ, fawˉ mehˍ ve suhˍ ceuˬ cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Fawˉ mehˍ ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ ve fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ peu-eˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, aˬ miˍ leh mehˆ g'euˆ hk'awꞈ daꞈ taˍ ve g'uiˬ po htaꞈ shuˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ meh ve naˍ baꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'aˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha ve tiꞈ htaꞈ vawˆ taˍ leh, mehˆ g'euˆ g'uiˬ po awˬ paˇ lo huˉ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ Moˉseˍ ve k'a muiˬ hkawˇ leh yawˬ ehˉ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a muiˬ leh k'oˆ ve, Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ-oˬ, nawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ kawˆ leh, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ maˇ chiˇ uiˍ maˇ chiˇ mvuh ve a shu cawˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ leh, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ nyi leh, shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve aˉ po k'o bon yehˬ lonˉ mvuhˇ naw ma lo hpaw taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Fawˉ mehˍ ve suhˍ ceuˬ cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ lehˬ, bon yehˬ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ g'euˆ ba ve kehˬ daꞈ jaˇ ve hpa hpu htaꞈ veuꞈ deh leh, a shu yawˇ ve nyi ma peu htaꞈ shi haˍ piˍ caˆ tsuhꞈ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˇ hkeh awˬ hk'aw lo, teˇ hkeh lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ htaꞈ shi mvuhꞈ hko suhˍ shiˍ piˇ ve yoˬ. Shi mvuhꞈ hko oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'awˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ ve fawˉ mehˍ ve suhˍ ceuˬ maˇ peuˬ ve ceh ceh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e maˇ hpehꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chi teˇ hkui ka naˉ ehˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ geh dawˇ nyi leh, oˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Choˬ kaˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, chi ve ka naˉ uiˍ ve 15 chi kaꞈ, mvuhꞈ hk'u suhˍ shiˍ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ awˬ ceuˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ hk'e te hpehꞈ la tuˬ ve yawˇ ngeuˍ baˬ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'oˆ a ve a chaw g'a mawˬ le. Yoˇhanˬ yawˇ g'a mawˬ ve naˉ neˬ, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve awˬ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ ceh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ piˇ ve k'oˆ ve a g'a mawˬ le. Hk'e k'o, fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw kaꞈ laˬ ve le. Le, chi teˇ maˬ dawˇ nyi gaˇ ve naˉ neˬ, fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ le. A shu te ve le, a shu geh laˬ ve le, a shu geh laˬ ve le. Hk'e k'o, hk'e fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve chaw chi a shu le, chi teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi oˇ G'uiˬsha geh bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ le, choˬ kaˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, G'uiˬsha meh aˬ ma te leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ fawˉ mehˍ ve le le. Chi teˇ maˬ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve naˉ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ ve le le. Awˬ yanˇ oˇ ve shehˆ hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ hk'aw lo le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ ceuˬ fawˉ mehˍ ve chi teˇ g'aꞈ cuˇ leh chaw yaˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ k'awꞈ yonˍ la tuˬ naˉ neˬ le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ chi haˍ law k'oˆ ma le. G'uiˬsha g'aˇ va ve peu kuiˬ g'aꞈ ca ve chi i a k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ kuiˬ leh ceuˬ g'a hpfuhˇ laˇ k'o, g'aˇ va kuiˬ chi teˇ hpaˍ peu tuˬ ve chi a nyi ma g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve g'a mawˬ le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ kuˬ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ nawˬ nyi sheˍ le, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ awˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve chi awˬ hk'e, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ le dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ-oˬ htaˇ Yeˍsuˆ geh k'awꞈ la ve kaꞈ cawˬ maˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o neˇ fawˉ mehˍ leh neˇ te sheh te g'aꞈ te maˇ na le. Hk'aˬ hk'e te g'aꞈ maˇ g'a-o leh mawˉ te sheˍ paˍ teˇ g'aꞈ ca geuꞈ ca te g'aꞈ maˇ ponˬ leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw chi teˇ hpaˍ g'aˇ leh daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha kanˉ te paˍ hpehꞈ la ve. Laiˉ pawˆ neˇ haiˬ ve kanˉ hk'e pa taw laˇ oˇ miˬ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, oˇ neˇ kaꞈ Yeˍsuˆ paˇ chehˇ ve law k'oˆ ve le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ neˇ geh k'o awˬ leh meuˇ k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ k'awꞈ te bon yaˇ te k'o neˇ maˇ k'awꞈ geh k'oˆ ve. Chi hk'e teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ k'o haˍ kuiˬ chi hk'e ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi a chaw yaˇ yawˇ geh k'awꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ gu law maˇ le. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo ka naˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ, choˬ kaˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ peuˬ-e ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi ve mvuhꞈ hk'u shiˍ suhˍ shiˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha nyi ma zuhˆ teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ yoˬ le, peuˬ-e ve yoˬ chi ve teˇ maˬ le. Hk'e k'o, chi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o lehˬ maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ awˬ tehˬ tehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ-e ve yoˬ naˉ neˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha fawˉ mehˍ ve chi teˇ g'aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve le. G'uiˬsha chi awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ te-a ve choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ le. Choˬ kaˬ lo ka naˉ nyi te leh awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo g'aˇ peuˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ-a ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, g'aˇ peuˬ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve chaw, hk'aˬ hk'e ve chaw le, g'aˇ-oˬ ve chaw k'oˆ ve a htoꞈ ma ve htaꞈ g'aˇ ve le le. A shu htaꞈ g'aˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ a ciˉ dawˇ nyi tcuh gaˇ k'oˆ ma. A shu htaꞈ g'aˇ ve le k'oˆ k'o, choˬ kaˬ lo haiˬ ve to nuˇ to shaˆ le leh awˬ yawˇ ve awˬ ha naˉ neˬ, a shu oˇ g'uˇ suhˍ htaˇ ngaˬ hui g'aw laˬ poˬ naˉ, cawˇ shehˍ ma oˇ ve chi awˬ le, cawˇ shehˍ ma naˉ neˬ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ huˉ-a ve hk'e, laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˆ la ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ le, oˇ ve miˬguiˬ hk'aw tawˆ la ve chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ ve canˇ paˍ leh awˬ hk'e chi ve miˬguiˬ htaꞈ tawˆ la ve chi awˬ maꞈ yaꞈ paˍ naˉ maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ le. Choˬ kaˬ lo oˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve k'oˆ ve, awˬ lawn k'o oˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ nawˬ nyi sheˍ le, shaˉ hoꞈ htaꞈ te leh oˉ k'oˍ pui tcuh ve ceˇ le. Hk'e k'o, yawˇ hui naˍ baꞈ cawˬ, naˍ baꞈ htawˆ keu tcuh ve, naˍ baꞈ maˇ htawˆ keu k'o hk'e, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve maˇ te g'a k'oˆ ve naˉ neˬ le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'e le Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw g'a suh paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ naˉ neˬ le. Shaˉ hoꞈ aꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw leh awˬ hk'e g'a suh ve tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Daꞈ-iˍlaˆ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ hk'a le naˉ neˬ nawˬ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'o, aˬ miˍ hk'aw baˬ keu-a k'oˆ ve hk'a le le. Baˬ keu laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'o kaꞈ suh kaꞈ suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ le. G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ taˇ ve le. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo g'aˇ ve k'oˆ ve chi awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ g'aˇ ve le. Hk'e k'o hk'e G'uiˬsha tawˍ daꞈ paˍ htaꞈ g'aˇ ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o hk'e pawˇ lawˉ hpehꞈ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ ve shehˆ ceuˬ hk'e haiˬ ve to nuˇ to shaˆ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ maˇ k'oˆ le, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ naˍ baꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'aˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o maˍ yaꞈ paˍ teˇ hpaˍ naˉ shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ g'uˇ hk'e oˉ k'oˍ maˇ pui neˇ chi ve cawˇ shehˍ ma lonˉ teˇ g'uiˬ laˇ, miˬguiˬ hk'aw tawˆ la teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ maˇ pui maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ chaw g'aˇ ve k'oˆ ve le. G'aˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ ve le le. Ngaˬ hui k'oˆ poˬ le. A suhˉ nyi htaˇ kaꞈ le hk'e k'o hk'e yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ pa taw ceˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'e suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ sheˉ lai ve naˉ k'oˆ gaˇ chaw chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e hkanˍ suh paˍ naˉ neˬ Yeˍsuˆ awˬ pon hkanˍ suh ve k'oˆ ve le. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui choˬ kaˬ lo k'a ve liꞈ hkawˇ, k'a ve k'a muiˬ hkawˇ, a shu ve k'a muiˬ hkawˇ le. Nyi maˬ le choˬ kaˬ lo le, Moˉseˍ ve k'a muiˬ hkawˇ leh awˬ hk'e yawˬ ehˉ ve k'a muiˬ hkawˇ ceˇ le. Chi nyi maˬ g'a mawˬ le. Hk'e Moˉseˍ ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-a hehˉ le. Moˉseˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ tawˆ la htaˇ le, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chaw paˆ chehˇ htaˇ k'o, kuˬ hawˬ hk'aˇ hawˬ ve le, k'a muiˬ hkawˇ maˇ k'a le. Hk'e k'o hk'e nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ pehˬ piˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw yawˇ hui nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ co paˆ awˬ juˇ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ le hk'a peu-eˬ G'uiˬsha le k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ve ma. K'oˆ gaˇ ve choˬ kaˬ lo Moˉseˍ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve chi g'aˇ poˬ ve k'a muiˬ hkawˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a poˬ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve le. Chi pa taw awˬ ceˬ awˬ hpfuhˆ te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw poˬ tawˆ la leh g'aˇ ve oˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve awˬ bon htaꞈ g'a leh ha lehˬ jaˇ ve hk'aw chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi hk'e ve chaw G'uiˬsha Moˉseˍ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve awˬ hk'aˇ yoˬ maˇ le. Nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hkanˍ tawˆ la maˇ k'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ awˬ hpfuhˆ te kuiˬ awˬ hk'aw g'a poˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh chi awˬ poˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'a muiˬ hkawˇ chi Moˉseˍ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o choˬ kaˬ yawˬ ehˉ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ suh leh k'awꞈ tiꞈ tuˬ la-oˬ naˉ, suh-oˬ ve teˇ hkui k'o lehˬ maˇ shehˍ le, neˇ Saˍtanˍ kaꞈ k'a muiˬ ve zuhˆ te-a naˍ le. Shehˆ tuˬ ve awˬ yanˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi suh leh k'awꞈ tiꞈ tuˬ la ve teˇ nyi le hk'a peu-eˬ g'aˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'a muiˬ ve le, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo chi ve yawˇ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpawˇ nawˬ ciˉ k'oˆ maˍ piˇ-a. Choˬ kaˬ lo yawˇ hui hk'aˬ hk'e te k'a chehˇ ve le. Choˬ kaˬ lo nyi law k'o, ka neˉ shehˆ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ-oˬ, nawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, ka neˉ shehˆ awˬ hk'aw k'oˆ-a ve, aˬ mawˇ awˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw le. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ma. Nyi maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha yawˇ hui awˬ pon kanˉ hk'aˬ hk'e te ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ. Yawˇ chi hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ hk'oˆ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ chi g'a mawˬ le. Hk'e k'o Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ naˉ, suh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ g'aˇ ve awˬ nyi awˬ maˇ k'awꞈ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ oˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha yawˇ g'aˇ peuˬ leh chiˇ mvuh ve hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi g'aˇ ve awˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ k'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Choˬ kaˬ lo G'uiˬsha te ve kanˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Hk'e k'o yaꞈ k'aw cawˇ jaˇ ve le. Hteˇ jaˇ ve le. Hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve hk'e k'o nawˬ te ve, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ daꞈ kehˬ ve ceˇ. Shaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui la tuˬ le. Awˬ lawn k'o nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve chi awˬ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ peuˬ k'oˆ ve choˬ kaˬ le. Hk'e k'o ngaˬ nyi ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chi awˬ chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha a shu hpehꞈ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, oˇ ve teˇ maˬ haꞈ hk'a dehꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi awˬ neˇ maˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ-a k'oˆ ve. Tawˇ pa te k'o htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ nawˬ chi hk'e ca chiˇ mvuh tcuh nyi yawˇ maˇ chiˇ mvuh puiˉ taˍ le. Yawˇ maˇ mawˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chi kaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha nawˬ shiˍ tuˬ chi loˍ-a k'oˆ ve. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha maˇ shiˍ law k'o, chiˇ mvuh hkawˇ maˇ shiˍ, oˇ shu liꞈ hkawˇ ca k'a chiˇ mvuh kaꞈ shu tiˉ k'o, bvuhꞈ paˍ tiˉ k'o yawˇ g'a lehꞈ nyi-oˬ naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'e k'a puiˉ kaꞈ, Ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˇ hk'e maˇ lehꞈ nyi pa taw leh awˬ teˇ ceuˬ hk'e k'ai ve naˉ ne le. Choˬ kaˬ lo nyi law k'o, Moˉseˍ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ le, chiˇ mvuh hkawˇ chi teˇ hpaˍ nyi law k'o, yawˇ hui chiˇ mvuh hkawˇ awˬ hk'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ na g'a ve mawˬ k'oˆ ma le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha oˇ ve na g'a ceh mehˆ, G'uiˬsha yawˇ hui awˬ bon hk'aˬ hk'e te laˇ ve a g'a hkanˍ pa taw, teˇ pawˆ liˇ kuˬ leh chiˇ mvuh hkawˇ chi hk'e ve a hpehꞈ ve a g'a mawˬ k'oˆ ma le. Teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, hteˇ cawˇ daꞈ kehˬ ve ceˇ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ ceˇ, jawˇmawˇ ceˇ, yawˇ hui a suh kuiˬ awˬ hk'aw ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ na g'a leh chiˇ mvuh tawˆ la ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma. Awˬ tehˬ awˬ nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ co paˉ hkanˍ tawˆ e htaˇ yawˇ hui a liꞈ hkawˇ chi k'a tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ piˇ le, yawˇ nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh tawˆ la ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma le. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na le, G'uiˬsha daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a lehꞈ nyi leh, nawˬ g'a hkanˍ caˇ jaw k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh hpehꞈ-aw le. Shu bvuhꞈ ve shu te ve a ceh tiˉ maˇ heˆ naˉ ne le. Choˬ kaˬ lo kaˉ nehˉ ngaˇ te leh hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi sheˍ le. Choˬ kaˬ lo hk'e, aˉ po k'o bon yehˬ lonˉ le, mvuhˇ naw ma le, mvuhˇ naw ma lo le yehˬ miˉ hpaw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo chi Yoˇhanˬ yawˇ g'a mawˬ naˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh gu heh poˬ k'oˆ gaˇ naˉ ne le. G'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, yawˇ hui gu heh poˬ k'oˆ ma le. A miˆ g'a laˇ k'o, yawˇ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ te tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ nyi ve chi ve mvuhꞈ hk'u suhˍ shiˍ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la-oˬ ceˇ, oˇ kaˬ lo tawˆ la ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ taˍ awˬ yawˇ tawˆ la chehˇ-oˬ k'o naˉ ne, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve chi yawˇ hui a miˆ aꞈ law-a ve ceh tiˉ yoˬ le. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ le. Hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ tawˆ la ve awˬ ti chi awˬ hk'e neˇ maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve Yoˇhanˬ g'a mawˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha tcuh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ naˉ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ yanˇ leh ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve peuˬ-oˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hoˆ beh tuˬ awˬ pon, kanˉ te tuˬ awˬ pon tawˆ la ve k'oˆ ma le. Mvuhꞈ hk'u suhˍ suhˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve keu-a ve chi teˇ maˬ uiˍ pfuhˍ leh miˬguiˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve, kanˉ te tuˬ awˬ pon naˉ ne le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ co-e maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ aˬ htoꞈ ma ve kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ le. Laiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ, awˬ leh meuˇ ve shehˆ hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ le, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ, mvuhꞈ hk'u htaꞈ keu-a ve awˬ ceuˬ yuˬ leh awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ ngeuˍ pfuhˍ tuˬ awˬ pon yawˇ hui kanˉ law te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Tawˆ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve le. Tawˆ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve choˬ kaˬ lo le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ laˬ k'o, jawˇmawˇ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ k'o hk'e, yawˇ ve le, awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ ve a maꞈ teˇ g'uiˬ, a maꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ k'aw lawˉ tawˆ la tcuh ve le. Kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ le awˉ lawˉ yaꞈ hk'a gu ve naˉ ne. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ law k'o hk'e jawˇmawˇ maˇ laˬ sheˍ htaˇ k'o, taˍ nuꞈ taˍ haˉ teˇ hpaˍ k'aw lawˉ laˬ ve naˉ ne le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ chi teˇ g'uiˬ leh awˬ laˬ leh te peuˬ-a laˇ k'o hk'e, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ leh meuˇ gaˬ la-oˬ naˉ, chi teˇ hkui hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'aw lawˉ tawˆ la tcuh sheˍ peuˬ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ yawˇ laˬ tuˬ ve le. Choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve, yawˇ hui ve veuꞈ k'aˇ lehˬ awˬ g'euˆ ba daꞈ jaˇ, yawˇ hui veuꞈ k'aˇ lehˬ awˬ g'euˆ ba ve kehˬ daꞈ jaˇ ve hpa hpu htaꞈ veuꞈ deh leh, a shu yawˇ ve nyi ma pui, nyi ma pui htaꞈ shi aꞈ piˇ caˆ chiꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ Ngaˬ nyi ve chi teˇ maˬ a yehˉ uiˍ-a le. Yawˇ hui daꞈ kehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh chehˇ pa taw, yawˇ hui ve veuꞈ ve k'aˇ ve le, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo yawˇ hui nyi ma pui lo le, shi haꞈ piˇ tsuhꞈ ve k'oˆ ve chi, oˇ htaˇ teˇ co-e k'o paw hkuˇ le, paw hkuˇ ve veuꞈ k'aˇ leh paw hkuˇ ve haꞈ piˇ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e paw hkuˇ ceh tiˉ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, yawˇ hui kaꞈ le chi hk'e ve chaw yoˬ naˉ ne le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gu hehˇ poˬ ve naˉ ne, yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon choˬ kaˬ lo g'a mawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ ta kanˉ te ve pa taw leh, G'uiˬsha ve veuꞈ hpu k'aˇ hpu paw hkuˇ ve veuꞈ hpu k'aˇ hpu htaꞈ veuꞈ leh, kanˉ te tuˬ awˬ pon tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh chi hk'e ve awˬ taˇ heˍ aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve naˉ tcuhˉ kuiˬ k'o le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ a cawˇ k'oˆ ma. Le mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ g'uiˬ naˉ ne G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ ve a miˆ htaꞈ law ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve le, yawˇ ve kanˉ te tuˬ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ a cawˇ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ nyi law k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha kanˉ te tehꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, veuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ ve hk'e ngaˬ hui nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ g'a loˍ a k'oˆ ma le. Choˬ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ veuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ te k'oˆ k'o, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve nyi ma veuꞈ deh la, G'uiˬsha kanˉ te ve chi hk'e ve G'uiˬsha yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw henˇ tuˬ teˇ maˬ yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ naˉ ehˉ suhˍ te leh hiˉ awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo g'a mawˬ le. Chi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkeh teˇ hkeh awˬ hk'aw lo, teˇ hkeh le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ htaꞈ mvuhˇ hk'u suhˍ shiˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ g'uiˬ a yeˆ uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi mvuhˇ hk'u shiˍ suhˍ shiˍ ve chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma keu-a ve le. Awˬ bon awˬ shinˉ keu-a ve maˇ heˆ-oˬ le. Yaꞈ nyi ceh tiˉ k'oˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ co-e le, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ htaꞈ haˆ haˆ yuˬ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o, chi awˬ hk'e G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve k'oˆ a laˇ htaˇ k'o, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ nawˬ le, nawˬ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e k'o, mvuhˇ hk'u chi ve G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ ve taˇ law chehˇ-oˆ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'u chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ keu-a laˇ ve, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e k'oˆ ve chi yaꞈ nyi yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve awˬ nyi yoˬ, yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ nyi yoˬ k'oˆ ve le. Nyi ma zuhˆ mvuhˇ hk'u ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve awˬ nyi oˇ ve htaꞈ taˇ law chehˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo k'oˆ ve cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ mvuhˇ hk'u ve hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. Hk'e pa taw teˇ hkui teˇ yanˇ 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ mehˆ cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ k'oˆ ve chi nawˬ g'a hkanˍ tuˬ ve chi awˬ co taiˍ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve chi teˇ maˬ nawˬ g'a dawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ maˇ gu k'o chaw kaˬ lo le. Hk'e pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ gu law taˍ peuˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ hk'u nyiˇ shiˍ cawˬ ve le. Teˇ shiˍ awˬ hk'e awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ keu-a ve, awˬ bon awˬ shinˉ mvuhˇ hk'u chi teˇ hkui, chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ laˇ chehˇ-a ve le. Teˇ g'aˇ le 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 Yeˍsuˆ awˬ lawn g'a kaˇ k'o yawˇ htaꞈ yonˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ htaꞈ yonˍ la tuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ mvuhˇ hk'u naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o hk'e G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve mvuhˇ hk'u chi teˇ maˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ hkanˍ tcuh gaˇ naˉ neˬ, oˇ ve tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve pa taw leh le. Yaꞈ nyi ve chi ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e G'uiˬsha ve awˬ bon haˆ haꞈ yuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve mvuhˇ hk'u shiˍ shiˍ chi awˬ hk'e maˇ hpehꞈ la sheˍ ve a chi teˇ hkui k'oˆ laˇ chehˇ ve naˉ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai k'o, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ awˬ chawˇ shaˍ tiꞈ piˇ hk'e naˉ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve chi nawˬ maˇ caˇ gaˇ k'o, maˇ g'a lehꞈ nyi gaˇ k'o, maˇ chehˇ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haˆ haˆ yonˍ leh daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ chehˇ a ve chi pa taw leh chi mvuhˇ hk'u shiˍ suhˍ shiˍ ve chi maˇ peuˬ ceh ceh k'o, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ le. Yawˬ chi G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ naˉ neˬ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh caw awˬ yanˇ piˇ-oˬ kaꞈ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha maˇ yonˍ la chaw k'o, nyi ma zuhˆ ve awˬ leh meuˇ oˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ bon yehˬ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve k'oˆ ve le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ oˇ g'a loꞈ e tuˬ ve le. Oˇ kaˬ lo teˇ geh yawˬ ehˉ ve laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ awˬ g'a chehˇ tuˬ ve chi g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ k'oˆ teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ pa taw ngaˬ hui chi hk'e ceh tehꞈ a shaˍ le. Shawˉ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ a, teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ gaˇ laˇ sheˍ yaꞈ nyi nawˬ nyi ma zuhˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e awˬ hk'aw lo nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ haˆ yonˍ tuˬ Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le teˇ nyi k'o, G'uiˬsha awˬ mawˇ shiˍ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a hpehꞈ tuˬ, yawˬ ehˉ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a hpehꞈ tuˬ, teˇ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teˇ geh co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw cawˬ sheˍ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a haˆ nawˬ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve nawˬ gaˬ laˇ sheˍ, nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Bon jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.